Berapa biasanya bro? Kayak beli jam berapa tuh? Jam 6. Kalau sampai gitu beli tiket itu langsung PP kok. Sampai langsung beli tiketnya langsung PP kok. Iya Pak. Jadi kalau sampai mau balik sini lagi bagaimana? Ya pesan lagi. Oh iya. Online. Ada aplikasinya kali bro. Ya. Nah, itu. Berarti kalau cara pemasarannya bagaimana di situ? Di lokal Pak. Berapa di lokal? Bos. Tapi lokal ya. Kayak Dre itu enggak. Ekonomi. Ya kalau cara pengisian ini loh, pengisian kita masuk ke tiket online itu ya. Ya. Cara pengisian itu bagaimana? Apa yang diutamakan di situ? KTP-nya, SIM-nya apa? Ya kalau mau masuk itu KTP-nya Pak. Mau ya. Nah. Tapi kalau kita Bisa KTP. gitu ya. Nah, Berarti tapi kalau kita masuk ke itu ke online itu, aplikasi online itu bagaimana? dari tinggal apa? Nama. Isi data saya Pak. Iya. Nah, terus dari tujuan mana itu Pak. Oh gitu ya. Nah, tanggal berapa terus tarik tiket. Ada jamnya itu Pak. Oh gitu ya. Berarti kita dari mana ke mana, tanggal berapa, gitu, jam berapa, itu ada ya bro. Oh tanggal berapa, ngono gitu kali ya, tanggal berapa, Ya, jamnya, jam berapa. tapi tarik tiket dulu Pak, terus ada jamnya itu. Oh gitu ya. Sama harinya, tanggalnya ngono. Iya ada Pak. Kadang-kadang orang ribet atau nggak paham di situ kan ngono ya, nggak paham juga. Itu makanya ada kata-kata kok ribet kan ngono ya. Makanya kadang-kadang ada langsung calo atau apa kan ngono ya. Iya.
nggak paham ya Sama mereka. langsung di offline juga bisa. Sama siapa? Ya sama, Teman-teman itu. iya sama yang jaga itu ada. Oh gitu. Tapi kita kan ngasih uang lagi kan. Ya, kasih orang sama mereka kan mulai. Ya kasih uang juga kan. Ibaratnya dari mana ke mana itu dicetak nanti. Terus bayar berapa itu. Gitu. Nah, Ya udah dijual rokoknya gitu lah. Ya sampai balik sama sana kerja. ada. Jauh banget Pak. Dengan kerja dengan cewek. Oh, aku istri gue body keras seperti itu. Oh, terima kasih. Aku bisa juga tuh. Tapi kemarin saya habis keliling Bojonegoro, Ponco Parengan dia, Sembilan, Barilan, Senori, tembus lagi ke